Nyob zoo, nyob zoo cov phooj ywg, lub sij hawm no tab tom tuaj ncaws hav vaj ua zaub na, tab tom ncaws hav vaj ua zaub. Ho muaj ib tug tij laug tab tom sau nws cov liaj plawv, tab tom sau nws cov liaj plawv, ib niam txiv tab tom sau. Peb Hmoob lub neej khwv noj khwv haus, cov nyob es nram lub tiaj uas hlawv hlawv ntawd ces tab tom npaj ncaws ua zaub na. Peb Hmoob lub neej khwv noj khwv haus ua zaub noj rau lub cuab lub yig os tsoom me phooj ywg. Hauv no ces yog cov liaj, yog ib tug kwv los sis ib tug tij laug ntawd cov liaj tab tom siav, hlais twb yuav tag na, tshuav ob zeg no tsis tau hlais. Ces kaj ntug tej ces yuav pib hlais lauj. Ces lub sij hawm no kuv tab tom yuav tuaj kwv cov xyoob no coj mus xauv vaj. Tshav ntuj nrig, zaum no yuav tsaus ntuj thiab, li plaub sij tsaus ntuj. Tim tej tshav ntuj nrig nplej mas siav dab pes vog rau txhia qhov txhia qhov chaw. Ib sij huam twb yuav tag ib xyoos thiab lauj cov me phooj ywg lauj. Twb yuav tau rov qab mus khwv lwm cim thiab lauj. Tej no yog peb tej chaw nyob, tab sis tej puag tim tej nej pom tej teb tim ko, ces yog ib nrab teb yog Hmoob, ib nrab teb ces yog Mab. Peb Hmoob los nyob rau lub teb chaws no, peb khiav raws av los ua noj ua haus lub teb chaws no ces peb tsis muaj ib qho av li. Tej no puav leej yog Mab, Mab tej av nkaus xwb, peb tsis muaj ib qho av li os. Kuv tab tom yuav kwv cov xyoob mus, qhov no raws li nej pom no mus xauv vaj, tab tom kwv mus xauv vaj, tab tom yuav kwv mus xauv vaj es thiaj tau zaub noj tsoom me phooj ywg. Tab tom yuav kwv cov xyoob no mus, kwv tag ib nrab, tshuav ob tsav, tshuav ob tsav no ces tab tom yuav kwv na, tab tom yuav kwv mus. Tus kwv no ob tug me nyuam tab tom ua si ntawm no, ob tug mus plawv liaj nrad ces ob tug muab ob tug me nyuam tso ua si ntawm tsev no, ua si ntawm tsev liaj no, ob tug plawv liaj rau hauv lawm. Ces lub sij hawm no ces kuv tab tom yuav kwv cov xyoob no mus xauv vaj lawm puag nram kwj ha nrad na, puag nram tus dej nrad thiaj tau zaub noj tsoom me phooj ywg na. Peb Hmoob lub neej ces khwv ib xyoos tag ib xyoos tuaj, khwv tag li na. Tab tom yuav kwv cov xyoob no mus, tab tom yuav kwv mus na, tab tom yuav kwv cov xyoob no mus. Muab thaij me me li no rau peb sawv daws tau pom. Tab tom yuav kwv cov xyoob no mus thaiv vaj na. Puag saum tej roob saud pom nplej siab daj vog. Hais li no rau peb sawv daws cov phooj ywg xwb os. Yuav mus kwv xyoob na, yuav mus kwv xyoob mus nram vaj los peb sib ntsib dua.